Bien, vamos a empezar a armar este descarrilador desde cero otra vez. Uno de 10 velocidades. Vamos a colocar acá. Muy bien, esta patica ya le colocamos grasa. Luego vamos a colocar esto por acá para que no se nos pierda ni se nos mueva nada. Okay. Vamos a colocarle una grasita. Bien. Esparcimos bien. Y vamos a colocarlo con este de acá. Quitamos el exceso. Muy bien. Muy bien. Ahora vamos a proceder a colocar el resorte. Esto vamos a colocarle un poquito de grasita también. Vamos a ver acá. Claro que esto se hace mejor es con una brochita bien bonito para que todo esté uniformemente distribuido lo que es la grasa. Sin embargo, ahorita no tenemos la brochita, se nos ha perdido, pero vamos a colocarle esto acá, esto por acá. Vamos a colocar el resorte. Muy bien. Vamos a colocar ahora este guardapolvo. Muy bien. También vamos a colocarle un poquito de grasa acá, donde está el metal. Okay. Quede bien bonito por acá. Eso es. Y este tiene que enganchar acá. Okay. Damos la vuelta. Engrasamos también este piernito por aquí. Y este queda bien acá. Ahora vamos a colocar esto que está acá. Este para que no se salga este retén. Ok, vamos a colocar un poquito de grasa acá.
Un poquito de grasa acá también. Vamos a colocar este por dentro. Este tiene que quedar por debajo para que bloquee lo que es acá esta patita. Acá bloquea, acá libera. Ahí. Ajá. Eso es, ahí. Desbloquea. Muy bien. Colocamos su protector. Colocamos la tapita, la piecita. Y
y ya estaría listo el descarrilador. Está todo limpio, el crush está en trocha y en ciudad normal. Ya está listo. Lo demás sería colocar las roldanas, pero estas roldanas son fáciles de colocar, así que no hay problema.